Hello, welcome back to my new video. Aji moi sikabole ase kinka video banabo apni khan ke na. Aji to apni khan ke bishi easy ase de. Main to apni etu practice kuribo lage kinka video banabo na. Simple example na etu ase de. Kinka video banabo. Moi bi camera te kotha kure to manu ke kotha nokure. Main tu na etu ase example tu. Aiya, etu daba tu company khan tu iman sundor para banai kena ase de. Etu tu takhan tu sabi na opportunity bi wifi khan bi bhal para di kena ase. Takhan tu na aru camera bi sabi na iman voice khan bi bhal para di kena ase. Like etu practice kuribo lage. Moi bi example, moi bi camera ke kotha kuri ase, manu ke kotha kura la nohoi, etu practice ahibo lage. Aru apni morning te uthise koile na, apni kam kure laga morning te ghor laga na, ni jharu mara laga, cooking kure laga, etu khan na, etu khan share kuribi. Etu screen te sai ase na, etu khan nishina daily thakibo, apni khan update kuri thakibi. Hoile main tu etu YouTube khan laga takhan la list thaki de. Etu dalibi, next day etu dalibi, tetia famous hobo na, etu thake. To etu apni khan etu follow kure wala ase, etu screen te bi dal dibo moi de. Aru etu apni kam te ja la etu khan share kuribi, apni khan bera laga etu khan share kuribi, apni khan like bosti te jungle te kam kura laga etu khan share kuribi na. Apni khan tu obviously Naga manu tu iman gahori dana kati bole jai, hoi na nohoi? Jungle khan ke etu khan bi share kuribi na, kheti te jai etu khan ke bi share kuribi. Apni khan double income nohoi, kam bi kuribo plus video te bi upload kuribo, etu na apni khan bi try kuribi de. Aru bishi idea lagi ase koile comment box te kobi, moi apni khan ke share kuribo. Aru moi la notun video ase koile subscribe kuribi de.